Naaiv yietv mbuo hnaangx gorngv dongh nzuonx ndaauv, aengx m'sieqv hnaangx gorngv jauv zaux, jienv sic jienv yietv hnaangx gorngv buv diex zaux, yaac se mbuo hnaangx gorngv dongh waac. Taux nzungh mienv, taux mienh lungh buang dueiv, naaiv mbuo mienh lungh zoux mienh daaih ei mbuo baeqc mienh, gorngv jaax, gorngv nzungh mienv zoux gorn jaax, mienh daaih zoux gorn jaax bun haaix daaih mbuo sienx mienh. Naaiv san hnaangx gorngv, mbuo lorz haaix dauh zoux mienv ndorm mbuo i mangc mbuo mangc naaiv naaiv. Jaax fing daaih ndaangc, taux nzungh mienv, taux mienh daaih, mienh lungh buang dueiv, mangc naaiv mienh daaih ndiev aqv. Mbuo eix naaiv maaih naaiv mbuo zoux naaiv mbuo cingv ei mbuo baengc mbuo sou. Ziouv saan mbuo win jiex nyei. Ziouv saan aac, saan ziangh guan, saan daaih hoic div buoz oix hiv, div buoz hiv guanh saan. Siemv mbic gorx nyienx hoic hauv, hoic waac guaix saan hongx. Tien haaix samv naaiv, guaix saan naaiv duqv haaix ngorc, tien ngorc siou guaix zaux faanh faanh. Ndaix ziqc gorx yietv saan nzuonx daaih ceng, m'sic cai ziangh gorx caan wuonh mbenc. Mbaeqc fongc ceng ziangh yuonh ndorm ziangh guan. Ndaauh daaih gorx jiem kueiv aqv, maiv zungv se cueiv aqv. Nzuonx cueiv yaac se gorx siou guaix zaux waac haaix saan cuonx. Mbaeqc ndaix ziqc gorx yietv saan nzuonx daaih ceng, m'sic cai ziangh gorx caan wuonh mbenc. Fongc ceng huov, fongc ceng gorx zong yuonh gorx ziangh guan. Zanc daaih gorx laauh li caanv buv jiem. Yie zoux gorx nyuv waac mbienc siaa caan. Yie waac yie zoux gorx, yie zoux gorx waac huonh buov muonc. Lengh lengh yie mbi aqv miau, duqv gorx miau, sic daanh siou guaix zaux faanh faanh. Ndaix ziqc gorx yietv saan nzuonx daaih ceng, yaac se gorx gorx ziangx, m'sic gorx cai ziangh gorx gorx ziangx caan wuonh sienx. Ndaix ziqc gorx yietv saan nzuonx daaih ceng, m'sic cai ziangh gorx saan, ziouc saan caan wuonh loz-laangc. Ih dangh gorngv kaengv gorngv mienh naaiv jaax yie waac. Meih mv an naaic meih gorngv, gorngv baaux ndongc nyei. Gorngv haaix sic hiuv mv nangc nyei, hiuv faam gaax gorngv haaix gorngv. Mv mingh haaix jaax. Haaix dauh ganh hiuv. Zoux duqv wuov dauh hnaangx mingh. Mbuo yie mbuo nanv zoux duqv baav mingh aqv. 反正也啊，反正东西。 牙条，不牙烧，不加。 Mi'aqv, mi'aqv, mi'aqv.软，软，软。哦，我喊我做大嘛。 Daaih liuz maah. M'zing benx maiv zoux ninh maah. Ga'naaiv daaih jauv zoux. Yaauc paaih pioux yaauc siem lorz sueix yinh bun yaauc hueix, yaauc hueix laaih zoux naaiv yangh. Naaiv meih tangh gorqv ziou san jaa jun jaa qi. Naaiv meih in bei jiex duonx hnyangx laaih. In bei yaac se yangh bei zinh, siou feng li in bei jiex duonx hnyangx laaih. Naaiv meih sin bei sin linh in bei jiex duonx hnyangx laaih, siou feng li. Baac dengv jaa sin cien mbienc u haih longc waangc siang sin. Naaiv meih jaax zi yuonx heuc, naaiv meih jaax zi yuonx heuc yuonx gaa yuonx lih jin nyic jin sic u su dang zaaix san cin zaaix daaux mienv cien coux siangx sic ziex mienh waangc san bei san jaax hnyangx laaih zoux siou feng. Naaiv meih in bei jiex duonx hnyangx laaih. Naaiv meih yaac se, naaiv meih yaac se in bei jiex duonx hnyangx laaih, mienv se ziangh liouh jauv, liouh liouh se zingh jauv dorngx hmz saa maaih dauh in bei yaac se jiex duonx hnyangx laaih. Naaiv meih jaax zi yuonx heuc, yuonx heuc, yaac se yuonx heuc, dongh yaac se jaax zi yaac se yaac Naaiv mbuo haangh zorngc zinh nyienh se fih mbenc naaiv diemv huov naaiv ziux naaiv, duqv nzunv yietv liouh. Naaiv meih yaac se naaiv dangh dangc buo weic fin zouv gaax zien naaiv leiz se baac zengx yaac se naaiv yangh ziqc ziev gaax zien, weic zien lorngh se naaiv leiz se baac zoih gaax zien. Naaiv meih sai zoix yangh gen seix zaangc duqv zuiz bungx mingh zinh mingh zinh zouv bungx faam mingh weic zong jaa zinh weic se zaangc zuiz daaih naaiv leiz baac zoih naaic se nzuonx weic zien mienv ih daaih. Naaiv meih dangh zaaix naaiv mouc daaih zuqc suiv biaux huih daaih, yie mbuo zuqc maaih naaiv se zaangc zoux zengc dorh suiv yaac yangh zoux zengx mengh. Naaiv meih ninh mbuo buo mengh ndongc nzingx hmz saa yienh yangh sai-diex yaac se naaiv diuv mbaeng yaac se yietv bangc hmz nyienh se naaiv, maaih nyienh se naaiv se oix daaih naaiv zuqc maaih se zaangc jaiv yaac se kuh tin, fin zouv singx hungh jienh hungh se ziouv guienh nyienh daaih guv jong. Yie maaih yietv dorngh faam-cing yaac se daic doqc, yaac nor gorngv duqv ndongh buoz yaac laaih aqv. Faam-cing yaac se daic doqc daaih zorqv zengh mengh siou zorqv yaac se zengh ginx, dorngh mengh yaac daaih guv jong caeqv saan yaac se yaac hiv zuonx sengx yaac se yaac haangh hieh saan guei luc sien zuqv guei ndaangc cin ninh yaac daaih daav mengh ndaauh nzuonx mingh. Ziec se kin ninh zunh zorqv buo mueic zunh bouv ga'zien hlo hnoi mienv muoc sotv duqv zunh daaih benx jaa zaamh caamv hlo daaih zaeqc bieqc mienv muoc sotv duqv. Yaac se zaeqc bieqc jaax-ziouv siou hung naamh nyouz. Daaih mueiz ih dauh zaamv duonx, yaac se naaiv mbaeqv, yaac se naaiv duqv huaav cim, yaac se naaiv, yaac se oix daaih ih dauh zaamv duonx naaiv huaav cim mbuo yaac se daaih muoc liemh liemh zoux zengx ginx gorx se ziux linv nduqc duonx gorx suiv yaac yaangh zoux zengx mengh ziux linv yaac se nduqc duonx. Daaih mueiz nor buo mengh ndongc nzingx hmz sai yiem yaangh sai. Dorh jienv hlang nzuqc loh. Naaiv mueiz ih dauh zaamv duonx, yaac se naaiv, faah sor yaac se naaiv, yaac se naaiv, mueiz yaac se naaiv mbaeqv jaa lai cien, longx ong yaac se douv yaac se jaa cien longx ong, naaiv mueiz yaac se naaiv, horqc forng yaac se caeqv jaiv mengh fih camv muonh bueix daaih yietv dorngh faam fih daaih zoux daaih zorqv zengh mengh fih zorqv zengh ginx ziux linv nduqc duonx. Daaih mueiz yaac se zaux sai yiem yaangh sai diex ziux linv nduqc duonx. Bieqc mienv bieqc zuqc ih daaih yaac se Biaux yaauv weih ndaauh nzuonx ninh, cin linh yaac se naaiv gapv duqv benx yaac se faanh sor yietv nyienc mangc ngangv yietv ndiouh. Cingx duqv weih ndaauh nzuonx ninh, biaux mangc gapv duqv benx faanh daav weih ndaauh nzuonx ninh, yaac se naaiv mbaeqv jaa leiz zien mengh ziux linv nduqc duonx nyeic leiz zien duqv ziux linv nduqc duonx. Zien bung zeiv ziouv horh ziux qitv sic naaiv, zeiv ziouv mengh gorn ziux gorn suiv yaac se naaiv, daaih liemh liemh zoux zengh ginx gorn suiv yaangh yaangh zoux zengx mengh daaih diuh jong mbaanh mengh zien duqv ziux linv faanh ziux yiem yaangh sai diex ziux linv. Naaiv mueiz yaac se naaiv mbaeqv faanh sor faanh se cien gong yaac se cien mouz, cien gong yaac se cien gong yietv gorx cien mouz yietv sor jaa ziv yaauv ciangh yaauv buonv. Daaih mueiz yaac se jaa ziv yaauv ciangh, jaa ziv yaauv hungh yaauv feix, jaa ziv yaauv hungh, jaa ziv yaauv ciangh oc. Naaiv mueiz jienh nyei jienh sic ih daaih hmz sai dorng mengh, daaih zuqc jienh kaeqv sai zuqc seix jienh yangh sic zuqc daaih zorqv mengh, se sic naaic se naaiv yangh caeqv saan yaac se yaac caeqv sengx yaac haih, yaac se zuonx saan yaac hiuv, yaac se zuonx sengx yaac heuc yiem bung yiem jaax bung nor ih daaih cin ninh daav weih ndaauh, yiem jaax yaac se zuonx saan yaac juv muonh hoz cin ninh jaa-sienx cuotv duqv, daav mbuo souv jaa-sienx duqv cin ninh, naaiv zuqc faam mingh jaa-sienx weih ndaauh, faam mingh se jaa-sienx mv duqv cin ninh, se naaiv mbuo souv jaa-sienx dingc haaix daaih yietv buoz hnaangx gorngv dongh donx ndaauh, m'sieqv hnaangx gorngv jauv nzaaux, jienv sic jienv nyienh hnaangx gorngv buv, naaiv maah, fai maaih daaih mv nangc mbuox daaih, mbuo mingh leiz jaa mienv gorngv mv maaih zuqc zong, jaa mienv daaih ndaangc, taux nzungh mienv, taux mienh lungh zuangx dueiv, naaiv nor mbuo zoux naaiv daaih ei baeqc zuqc mienv, zorqv jaa, zorqv nzungh mienv zoux gorn jaa, zoux gorn jaa bun daaih hnangv deix mbuo sienx mienv. Naaiv mbuo lorz dauh zuqc mienv ndorm mbuo mangc mbuo mangc naaiv naaiv. Jaa-fin daaih ndaangc, taux yungh mienv mbuo taux sieqv zaeqc mienh mbuo taux sueiv nor mangc naaiv mbuo daaih nduov. Mbuo eix naaiv maiv nanv hiuv mbuo dorngx naaiv hiuv mbuo cingv ei mbuo baengc mbuo nzou. Gorngv mbuox nor gorngv jaa-fin zoux gorn daaih ndaangc nor, nor ei naaiv. Mienv nyei buoz-ndoqv mbuo taux ti daic mbuo taux liuz aqv. Daaih luoqc duqv hnaangx gorngv, mbeih aqv doqc aqv dienx ndorngc, zanc se siouv guaix laauv liangx gorngv, sienx sic jienv mienv hnaangx gorngv, duqv sieqv saamv lorz guaix siangx dienx ndorngc. Daaih camv juqc hnaangx gorngv, mbeih doqc guaix bieqc, paanx buonv mbeih nziec saanx sienx gueic dienx, sienx sic jienv mienv paanx buonv liouv, nziec saanx se nziec morc siouc guaix baav doqc dienx. Ngorc hiv dongh fangx mbeih daaih nyei faanx. Ngorc hiv mbeih naamh fangx daaih nyei faanx. Fangx fangx fai mbeih hiv dienx dienx. Mbeih naamh fangx yaac se cien liemh ziouc zuqc mbeih gorx hnaangx hoic. Ninh yaac baav fangx mbeih gaax sienh mbeih nyienc dingc zuqc duonv naaiv ndaauh. Gaaix aqv songx mbeih doz nyuoz mbaangc nzienx. Ngorc hiv mbeih sic fangx daaih nyei faanx. Cien liemh ziouc zuqc baav. Ninh yaac baav saauc mbeih ziouc zuqc waac qiex mbeih laaix zamv ndaauh mbeih gaaix songx mbeih ziangx dienx. Ngorc hiv zongc yaangh daaih nyei faanx, hinc jaa mbeih ciangx guaix mbeih duonv dongh youz. Mbeih ninh yaac baav zueiz mbeih muonc jienv laamz, dienx sic caux zaamv yunv zeiz moc faanx. Njoux camv mbeih aqv, taan camv mbeih, njoux camv mbeih, tien yienc yaac se mbeih weic aqv, hinc jaa aqv guaix mbeih taan camv taan yienc hinc guaix saanx. Taan camv mbeih aqv, dongh aqv faang, tien lienc guaix o, taan camv mbeih aqv, dongh lienc saanx. Taan camv mbeih sic faang tien lienc guaix, taan camv mbeih baav faang tien ziouc zuqc saanx.